Kalau anak batuk itu wajar nggak sih? Kalau anak batuk hanya beberapa hari, itu sih wajar. Tapi kalau batuknya lebih dari 2 minggu, itu tanda bahaya. Batuk anak yang tak kunjung sembuh itu berpotensi tertular penyakit serius seperti tuberkulosis atau flek paru pada anak. Jangan tunggu parah, segera periksa ke fasilitas kesehatan terdekat seperti rumah sakit, klinik, atau puskesmas. Ingat, deteksi cepat, peluang sembuhnya juga semakin besar. Follow akun ini untuk informasi berikutnya. Anak sehat, minum Enzatos.